Aa, siuasiivi. Angilagu. Massakkut qanoq maanna, Killamut oqarpunga qanoq mikrofoni asernikuusoq. Oj. Kisianni ikkittariaq. Kisianni unertaa. Qanoq maanna. Qupinnikuugami. Taava massakkut qanoq maanna. Aa, ippassaq, qanoq maanna bestilligama. Taava massakkut, qanoq maanna. Nettomut aasariaannaavoq. Taava, aariarlugu, imaattumik kaamaapu 221 neriartorluta. Taava nerereerutta taava imaattumut, genbrug. Genbrugsbutik alakkarimaarparput. Tassa mikrofoneqanngitsoq qanoq maanna, kameraga eqqumiitsoq paarillugu. Kisianni massakkut aalerpara. Taannaqa. Taava aamma immaqa tusaasinnaassavarsi qanoq maanna. Nipia allanngornersoq, pitsanngornersoq. Yes. Mikrofoni ikkeqqammerpara. Massakkut pitsaaq qanoq maanna. Siullermik, qupinnikuulluni qanoq maanna. Tapernikuugatsigit taava qanoq maanna. Sådan med tynd ståltråd ikkillugu. Taava massakkut qanoq maanna. Pitsaaq nutaasut. Massakkut imaattumukarpugut, 221 neriartulerpugut. Prøv at sætte dig ned på den. Ej, du kan billede af det. Tassa 221-imi nereqqammerpugut. Mamaqaanaasii. Kisianni qanoq maanna. Kisianni inuiaasiit amerlanermut aamma feriarrakkami. Nipitinermut stressernaasannermut. Ja. Kisianni mamaqaaq. Taava massakkut qanoq maanna. Genbrugimut alakkaalersugut. Taava genbrugimeerutta naluarsussinerlu takujumaarpoq. Tassa Røde Korsimeeqqammerpugut. Skuunik pisivunga 45 kroner. Taava qanoq maanna. Tekop marluk. Taava qanoq maanna. Når babyen kommer, så kan hun ligge i sådan en, hvad hedder den nu? Badestol. Badestol. Aamma 5 kroner. Taava i alt 60 kroner qanoq maanna. Akeqarpoq. Taava massakkut qanoq maanna kræftens bekæmpelseinngortarput iserfigilerparput. Ja, aamma genbrug. Tassa qanoq maanna genbrugimeeqqammerpugut, taava massakkut qanoq maanna. Nettomut nerisassatsinnik unnugu pisinnaalerpugut. Aamma malugisinnaavara Jaaqukkut aamma timikkullu qasilaarpunga. Marsernikuunermi aamma inuit aamma qanoq maanna amerlalaarnikuunermi qasarpaleqarumaarluta. Taava Nettomukalerpugut arlaannik pisinialeqqigatta una eqqissileruttajaasiit. Taava Nettomut arlaannik pisinnaappallalerpugut. Tassa ullumi angerlarpugut kisianni qanoq maanna kamera biilinik qimmattoorsimagakku. Taava massakkut aaqqammeriga. Kisianni siullermik qanoq maanna errortakka aariarlugit. Taava una. Taava massakkut igarujoorpugut, Ribeye nerilerparput. Ja. Isilaariarli. Tassa nerereerpugut ullumili taama qamani filmeqqammerluta. Aamma filmernaaqqammerparput. Unnuppoq. Taava ullumikkut unitsittariaqarpara vloggi. Una isiginnaarsinnaassi. Tulliani. Tikeriu.